endilla muhandis boni fariyum. Mazé zibá niki maadin wal betrol buli hoó, ére baátti dhoóñr dhoóñr muhandisin ókkol ainné, itará óilde dec yíanor cíkibólla utaráre baátti dec yíanor mazé ainné dé. Te bóle eddin muhandis, íba óilde gura muhandis, un óilde dhoóñr dhoóñr. Au ibáre aijjó muhandis ódde dóra no zaibo. Tokriban íba amil. Ibáttu bóle fanir tirac laiggé, toratori moktabor mazé góliyoré tallajatti fani loito sar. Eddurór mazé cérikar ziín niki dhoóñr dhoóñr muhandisin aiccé, ítara dikkára hoódde ibá tallaja muhandisinor, hoódde amilinor no. Ízan íbaré faní háito no de. Íba yíanti muhandis íbar loiyóre naras óiye, guccá óiye. Añáre kén íbaye faní háito no de. Yar baade ínti neeliyóre endilla dilor mazé aní félai de, ibá muhandis boni faijjé, aññí kiyólla boni no faittám? Ibáye aijja añáre tallajatti faní háito no de, ízan yían loiyóre guccá ói, ibáye hoódde aññí aijja dhoóñr muhandis keéngorí boniyum. Yar baade bicí duk gorí ham goijjé. Yar baade niki Bárot decór mazé giyé. Ére zaiyóre fonná foijjé goi, fonná fori baade yá Amerika, yá Birtaniya, yar baade ínti zaiyóre dhoóñr dhaktor boniyóre ódode cérika yíanor mazé ham goríbolla aiccé. Kiyólla íba cúñçottú lóti ham yían gorédde, yían mukammal goríbolla buli. Hondilla azima onora hiyal gorí só. Keéngorí muhandis boniba, keéngorí dhaktori boniba, keéngorí ustaz, cék boniba. Yían bútore asé de óile boni faribá. Tui manúic ibá zaiyóre, yar baade dhaktor boniyóre, cérika yíanor mazé aiccé. Cérika yíanor mazé mudir banaiyé. Mudir banai baade yar tinara aró mucrif banaiyé. Yar baade ziín niki íbar mataht muhandisin asé, ín bekkúnor rois ibá óiye. Ínti bútotti manúic ubá zibáye faní háito no de, íba adda ibár ki óigiyé goi? Amilor dilla óigiyé, muwazzaf óigiyé goi, ibá rois. Ijazalla aiccé. Ijaza loibolla muhandis íba aiccé de hár hañsé, ze manúiccúare faní háito no de íbar hañsé. Engorí dibaccót ki dedde aurak. Toi baade hoódde, saádtar rois, saiyó tuñí, tuáñre aññí faní háito no didi yíanolla añáre ijaza no diba, monot gorí dedde. E tunor mazé ibá uçíyore, ibáre ki goijjé de, salam diyore hoódde, tuñí añáre faní háito no dode yíanolla buli aññí eddúr martabar mazé foóñsi faijjí de. Lekin foóñsi no faittám, sáh añáttu bezar laiggíl, guccá uiththíl, zetunor mazé añáre mana goijjó tuñí, lekin yíanor duara aññí eddúr martaba. Íba ki hobar no yá, dec yíanor wazir al betrol wal maadin. Dec yíanora. Ízan keéngorí tuñí muhandis óiba de, keéngorí dhaktor óiba de, tuáñr bútore zibá niki aijja azima asé, endilla duk yían goríyore foóñsi faribá de. Ayyi wahid ekkán zaga loite dhañgorí foóñsi no fare. Ízan ya cabab, aijja aññí ustaz bonibólla, háfez bonibólla, endilla dhaktor bonibólla, hontaráre faida goijjum de, ummot Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Dhaktorir mazé ajor nái, hodún biyaraimma tuáñr hañsé aibó, tuñí aijja ítarare elaj gín diyó de, sirif Allaré saiyóre. Honó tuáñr zefottí diyó de no, bas ekkán hagosor mazé lekí diyó de. Íbaye zaiyóre daba gíne istemal goríyore biyaram gánottí gom óiye de óile, dhaktor íballa dua goríbo né no goríbo? Aijja zibá muhandis, íbaye hodún cis aijja Rosulullar ummote faida fafan niyot goríyore gorédde óile, bekkúne íballa buli dua goríbo. Ízan tuñí yián ói faribá, kun ijabiyan. Aijja gom gán óibolla buli, hóraf gán honódin óibolla buli no saiyó. Endilla aijja duniya yiánor mazé añárar kuduwa honna? Añára keéngorí soliyum de duniya yiánor mazé? Bekkúne hoói fari de añárar kuduwa Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam. ولكم في رسول الله أسوة حسنة. Kudwa mani ki? Aijja maa baf bóle fuaindór kudwa. Zedún foróinna fuain asé, inor kudwa óiye dé ustaz. Bekkúne zane. Aijja ustaz uwá bála óile, gom óile, dindar óile, fuain ó incá Allah dindar óibo, bála óibo, gom óibo. Ida kán ustaz gawát zaiyóre fukka hádde óile, suloré gássa maijjé dé óile, bazuré sensurat dé óile, fuain keén óibo só? Idan ustad íba kudwa, maa baf aijja góror mazé behétori bála, fuaindóre nuwás duwálla talac gorédde óile, hámica hoódde óile, fuain íne nuwás foribó dé. Aijja bafe fuaré hoódde nuwás forgó fut, íba góror mazé bóri azanor októr mazé. Fuaye neeliyóre fak uggúa diyóre gólibo gái. Añá fut, hontí aiyór? Mosídottí aiyír dé. Hoibó né nohoibó baforé? Íte hoódde mone mone, tui góror mazé bóri saá hor, añáre nuwás foittí di façaidde, añár nuwás indilaiya. Fak háiyóre góror mazé gólon gái. Idan kudwa boni faijjí né? Horé bonni dé hoó fare né? Kudwa fil cor, hér mazé no. Idan añára bekkúnor kudwa óiye dé Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam. Allar nobi zeéngorí soillé, añára endilla gorí solon duniya yiánor mazé. Aijja bálaigán goríyum, buraigán ottú basi tákiyum. Hórafgán honódin nogoríyum, gomgán goríyum dé. Hítan kudwa boni fariyum dé, nizor nofsór islah gorídde óile, tuáñr fúañti ziín asé, ín bekkún gom óibo dé. Tuñí hóraf óile, uitará bekkún ódode hóraf óibo. Idan ustaz hodíba modorasár mazé foróinna fuaindólla kudwa. Maa baf hodíba ítara górolla buli, bekkúnolla buli kudwa. Aijja farar mazé ziín macáyek asé, ín farailla bekkúnolla buli kudwa. Aijja honó céke ekkán sirif golot goijjé dé óile, sóonora hodún bodnami ói zagói farar mazé. Idan farar manúic bekkún kudwa bonibó dé edda, zehón mosídor imam, endilla ítarar ziín niki murobbi ókkol asé, bála bála, ín bekkúne cúndor gorí soledde óile farailla bekkún. Bas murobbi ókkolore nuwasor októr mazé dahá za dé, cúñça tani tani tíai táke dé. Darí yó asé ódode, lekin nuwas foittó nozar. Idan hoicca fuainde dekíle ki hoibó dé? Hoibó dé, añáráre nuwas foittó hoódde, só. Ítarar hálot só. Idan añí, nauzubillah, ítarar zunubor dá, ítarar gunár dé loiyum dé kiyólla, ítararé endilla gorí daháidde, ítararé bálar rastar ikká dawot nodir. Añí nize bade islah noór, ítararé islah goríbolla buli nosair. Étolla murobbi ókkol azan diyé, zeéngorí fare éngorí alatul mosjidot zaibolla. Bekkúne hoó fari dé, Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam ze bonda óiye nuwas foribáre jonnot dibo buli hoiyé dé. Aijja añára bekkúne Allattú jonnot gán saidde, benuwazi óile keéngorí jonnotot zai fariyum? Zeén niki Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formar, uitará sakaror mazé, jahannamor mazé, ui fusár lodde mumin ókkole ziín niki aijja duniyar mazé báiyaindór talac goré ezzone ar zone. Lekin ahérotor mazé, e jonnotor mazé talac goríbo. Añár fuañijja folana uwa horé, dosana uwa horé, dahá nozaibo jonnotot. Toi baade niki Allah subhanahu wa taala ítarare jahannamot saibolla fursa dibo. Yar baade dekíle folana folana bekkún. Toi fusár loibo dé, "ما سلككم في سقر؟" Tuáñrare zaga yiánor mazé kiyólla ainné? Juab ki hoi faro né? "قالوا لم نك من المصلين." Hóde añára nuwas nofoittám de yiánolla buli zaga yiánot aá foijjé de. Izan maashar ahbab, murobbi kerim, aijja nuwas foridde óile añárar zaga óiye de jonnotor mazé. Zeén niki Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formar, "من صلى البردين دخل الجنة." Ze hóde asóror numaz, fojoror numaz foijjé de óile Allah ítare jonnot dibo buli hoór. Ze hóde 12 rakat nofoliya sunnot foijjé, ítare hóde jonnotor mazé ekkán gór dibo. "من صلى 12 ركعة في اليوم والليلة بنى الله له بيتا في الجنة." Tuáñtte aijjó nolager né, aijjó jonnotor mazé tuáñlla gór bañdibolla? Hodún nofoliya, zuhuror agottí sair rakat, zuhuror baade dui rakat, mogoribor baade dui rakat, ecaror baade dui rakat, fozoror agottí dui rakát, ín foijjó de óile jonnotor mazé ekkán gór bañdí dibo. Allahu Akbar. Tuáñr tasawuror mazé asé né? Aijja tuáñlla jonnotor mazé gór bañdé de óile tuáñre honódin Allaye jahannam dibo né? La wallah, tuáñr gór óiye de jonnotor mazé, tuáñre keéngorí jahannamor mazé dibo? Etolla báiyain, bekkúne Allar hañsé toba gorí. Toba gorí de óile añáráre Allaye ador goríbo. Yián Allaye Kuranor mazé wada goijjé ador goríbo buli. Ze tará bóle toba no goríbo, ítarare Allaye hoódde zalem. Hál tuñí bordac goríba né, tuáñre duniyar mazé honó uggúa fuañijjaye, honó faraillaiye, ó zalem ikká yián hoilé, yá ítare no galali goríba, índila tuáñttú bolta aile gúca mariyóre bout dure félai diba. Tui haré zalem hoódde yián hoiyóre, 1000 zalem ói baade yó tuáñre zalem hoilé tuñí bordac no goríba. Allaye hoódde ze bonda óiye niki toba no goríbo, íte hoódde zalem. Ze bondaye toba goríbo, íte hoódde añár mahbub. Allaye ítare ador goríbo. Dolil ki? Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formar, "إن الله يحب التوابين." Yáttin aró ar asé né? Allah subhanahu wa taala uitarare ador goré, ze tará toba goré. Acá gorír incáallah, yiánor mazé aiba buli toba goríbolla. Índila ze tará córmida ói aái no fare, ítarare hoódde tuáñra aijja góror mazé zaiyóre, uzu banaiyóre, dui rakát nuwaz foró, yar baade niki Allar hañsé toba goró, Allah subhanahu wa taala beci ador goríbo. Yar baade toba no goillé ítarare zalem hoiyé de Allah subhanahu wa taala Kuranot, "ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون." Yián añár hotá no, Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé formadde, añí edduror mazé hótom gorír. Allah subhanahu wa taala bekkúnore hedayet formok. Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk, ziyán fúinni yián mozin amol goríbolla. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jaza khér douk. Yiánor mazé aiccó de beci kúci lager, bekkúnore cúkur gorír, Allar cúkur baade. Índila ze tará niki aijja mojlis íba goijjé, ítarare yó lak lak cúkur ítarare gorír. Allah subhanahu wa taala ítarar amol namar mazé e hamgán Allah subhanahu wa taala bokcíc gorok. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.